Lavwa Moris, sertenn lopinion. Bonsoir et bienvenue dans nou dernie edision de lane de lemision Lavwa Moris, spesial retrospektiv, laparol exklizivman rezerve a vou. Donk, nou invit zot fer enn retrospektiv de 2021, dir nou ki bann evennman, ki bann aktialite ki'nn mark zot diran set ane 2021 e dir nou zot swe pou 2022. Zot kapav partisip a lemision, swa par telefonn, 208 49 99 ou le 208 59 99, oubien par Zoom. Lor nou paz Facebook, zot kapav dekouver le lien pou rant lor Zoom. Alor, set ane finn sirtou marke par lasitiasion saniter tre difisil lie a la Covid-19 e bann varyan de sa viris la. Depi le 5 mars 2021 ziska 21 desam, finn anrezistre ofisielman 756 dese a Moris di a lapandemi. La Covid-19 finn inpakte lor plizier sekter, tel lekonomi, ledikasion e le sosial, avek enn insidans lor kou de lavi. 2021 osi marke par bann azitasion politik e sosial avek enn seri de manifestasion de ri. San pli tarde, nou pran nou premie intervenan lor telefonn. Nou ena Pravin de Quatre Bornes. Alo? Wi, alo, bonzour Nawaz. Wi, bonswar Pravin. Bonswar, bonswar e bonswar tou lezoditer de Radio Plus. E dabor, mersi e felisitasion pou linisiativ d'avoir enn program koumsa, donn nou lasans de nou exprime. Bon, sa gouvernman ki nou ena la, se enn kontiniasion di gouvernman eli an 2014, ki ti avek boukou, boukou de promes ki pa'nn tenir. E mo pran de 2014 a 2019 tre, tre vit, mo pa parl de, zot inn sarye plis ki 60 skandal, mwa, mo ena enn lalis, mo kapav avoy ou sa si ou interese, me de 2019 a se zour, ankor ena boukou, boukou de mega skandal, set fwa si tre, tre gro, kom le Saint-Louis Gate, ke Nawaz konn sa boukou pli bien ki nou tou. Inportasion de medikaman pandan lockdown, 1,2 miliar par STC. Nou ena le Wakashio, kan minis lanvironnman, lapes, National Coast Guard, lapolis, le por, nanye PMO, nanye pa marse, e le Premie Minis finn dir nou kot mo'nn fote. Nou ena lasasina de Kistnen, ki ti pe rod pase pou enn swisid. Nou ena Angus Road, il y a telman, il y a le skandal de, ou le Bérenger, Bhagwan e Boolell, trwa ki top lalis, ti interdi pou travay dan parlman ziska 2024. Erezman, zot inn al lakour e bannla inn oblize sanz fizi depol. Nou ena lor bann ladrog, Nawaz, e 243 kilo deroinn ki'nn sezi Pointe aux Canonniers. Nou pa tann nanye. Ladrog dan traktopel pas par deryer pandan Jugnauth inn al akeyir Mauricio. Nou pa tann nanye. Me la, pli resaman, sa ki vreman interpel nou, se sa lamannman IBA. IBA Amendment Bill. Sa, se vreman, se terib ki zot inn fer sa pandan ki nou dan plin siklonn de Covid. E pandan ki nou ankor pe sey dizer sa skandal la, nou gagn Molnupiravir. Sa, se ankor terib. Nou ena le Premie Minis ki limem prezid lareinion de High Level Committee. Mwa, mo'nn dan plizier reinion dan mo karyer. Tou reinion bizin ena enn minutes. E kan ou fer prosenn reinion, bizin approve the minutes, gete si pa samem ki'nn dir, samem ki pa'nn dir, gete, korize, approve. E sa rant dan enn dosie. Li vinn dan parlman, li dir pena minutes pou enn high level committee kot pe approve 1,2 miliar lafwa dernier, e set fwa si, le skandal de Molnupiravir. Li vinn dir nou, li aprann sa o parlman. Fode pa li pran nou otan pou bann inbesil a se pwin. E larestasion de Badin, se ankor manier ki'nn fer sa. Tousala, li montre ki se enn gouvernman ki, mo pa kone, zot pe anpes lepep exprime e zot pe fer tou sort kalite kiksoz dan nou latet. Mwa, mo panse se enn ti group, nou pe dir ki li pou ale ziska 2024. Nawaz, rien ne dit ki apre 2024, zot pa pou trouv bann lot astis pou repran ankor 5 an. zot inn infiltre Electoral Supervisory Commission, zot inn fer kantite trik pandan sa, nou pa pou rant ladan parski se an kour aktielman, lor eleksion ki pe konteste. Me enn fwa o pouvwar, sa ki zot fer, zot fer enn nepotism a outrans. Zot met tou zot dimoun partou e zot paraliz tou bann institision. Nou gagn Bala par isi, Ken Orian, nou gagn Boyga isi, nou gagn Mantroi. La, mem Madam Obeegadoo revinn sikonm, nou gagn Banque de Maurice, FSC, l'ICAC, lapolis. Bon, nou tou fatige dir sa, me zot rant partou, zot pa les sa, zot pe touf lepei. E Covid pe servi pou ranvway eleksion minisipal, pou anpes demonstrasion de ri, e anmemtan, li sipoze dan sitiasion exsepsionel, akoz samem nou pa pe les demonstrasion, me anmemtan, zot al an vakans, savedir pa pou gagn letan poz kestion o parlman. An prinsip, vakans, se anviron 2 mwa edmi, sa fwa la, zot met sa 3 mwa edmi, 29 mars ki pou revini. Donk, mwa, mo trouve se plin de kontradiksion, e nou bizin fer tou pou ki nou regagn enn lot lekip pou diriz nou pei. E mo fer enn apel ankor a la Radio Plus, la radio nimero 1 a Moris, napa fer okenn kado o politisien ki vini. Kouma ou ti fer, Nawaz, sa vreman, le travay tre profesionel ki ti fer dan le ka Saint-Louis Gate, sa zame nou pa pou oubliye. E bizin kontign koumsa pou, kouma dir, lepep kapav exprime e nou kapav gagn meyer Lil Moris. E mo ferme, conclure en souhaitant joyeux Noël à vous, personnellement, à votre famille, à toute l'équipe de Radio Plus, à tous les auditeurs. J'ai une pensée spéciale, évidemment, aux familles affligées par le Covid-19. E si mo kapav fer enn apel de sonn mwins petar ki posib, sinon pa sonn petar ditou. Mersi, Nawaz. Ouais, merci beaucoup, Pravin de Quatre Bornes. Juste deux précisions par rapport à parlman. Alor, Bérenger Boullé, le Bhagwan, ti'nn retourn o parlman, pa par enn zizman de lakour, me par enn mosion ki Premie Minis ti'nn prezante pou permet zot retourn o parlman, donk avan mem lafin de zot sispansion. Epi, konsernan le vakans, bon, se dan la tradision, otan ki mo kone, kan parlman brek mi desam, parlman pran mi mars. Se vre ki set fwa si, li petet enn semenn apre, fin mars, me de toultan mo kone ki parlman brek an mi desam e repran a mi mars. Nou ena Atma de Verdun. Alo? Wi, Nawaz, bonzour. Oui, bonsoir. Bon apremidi, bonswar. Bonsoir à tous les auditeurs. Nawaz, mersi a lekip Radio Plus e a oumem, Jadis, e tou bann zournalis, parski mo ekout zot toulezour, de le matin ziska swar. E mo dir zot bravo pou tou bann program ki zot inn organize, tou bann deba ki finn ena, e sa i permet nou, i permet lapopilasion gagn bann aktialite avek tou obzektivite, hein, e sa, mo remersi zot enormeman, hein, pou le travay ki zot fer pou lapopilasion. Normalman, mo pa pou koz politik azordi, me mo anvi intervenir antan ki enn ansien community health leader dan lezane 80. Ou kone, Nawaz, 85, nou koumans gagn devlopman ekonomik e malerezman, nou koumans trouv enn move pratik dan nou manier de viv, antan manier nou ti pe konsome ou pratik nou lavi. Manier nou pe al dan ver devlopman, wi, me malerezman, nou eliminn sertenn bonn pratik. E sa lepok la, mo ti tir enn sonet dalarm, kan nou ti pe ouver, kan nou ti fer lansman pou le Cardiac Center de SSRN a lepok. E mo ti dir, si nou pa rektifie, si enn zour pou ena enn siklonn medikal, me nou pou pey le pri tre, tre for. Apre 40, preske 30 an, 32 an apre, efektivman, kan Covid inn vini, nou trouve ki boukou nou bann konpatriot ki gagn problem, malgre ki nou ena boukou bann mezir ki pran, malgre ki bann radio mem pe fer boukou bann kanpagn pou ki bann dimoun pran zot responsabilite e, manier viv dan ladisiplinn pou nou kapav ansam konbat sa viris la. Napa, li fer tris, ou kone ki malgre ena vaksin, malgre ena bann swin ki bann frontliner, la mo pran bann dokter, bann infirmier, bann attendant, dan tou bann lopital, e espesialman dan ENT e HCA, zot pe donn kor e am, e malerezman, nou ena sertin nou bann konpatriot, bann frontliner, bann solda ki pe tonbe avek sa viris, ki pe fer boukou dega, pa selman a Moris, me atraver lemond. Nawaz, mo poz ou de kestion. Nou tou kone sa viris la, li afekte nou kouma? Wi. Ou kone, nek dir mwa ou, dan ou lantouraz, si ou kone, konbien dimoun inn pran rezolision, inn dir, "E, ou kone, sa viris la, li afekte kouma, me mo aret fime." Eski ou kone dimoun inn pran sa rezolision la dan sa 2 an la, Nawaz? Mwa, mo pa trouv personn, e mo poz sa kestion la, boukou mo bann kontak atraver Moris, zot tou dir mwa personn, zot pa konn enn dimoun inn aret fime. Deziem kestion mo poz ou, konbien dimoun nou kone avek bann komorbidite, me ena problem? Me komorbidite, kouma li vini sa? Par nou manier nou viv, eski nou pe fer nou bann aktivite fizik, eski nou pe konsom kouma nou bizin konsome, eski nou pe nouri sa lekor la pou li kapav fer sa lavi la vinn bien, dan de meyer kondision. Mo pa trouve, mo kone, nou pa tir leson de seki COVID-19 inn donn nou enn oportinite pou dir nek sa, nou pe mal konport nou, nou pe mal viv, me nou bizin kapav sanz nou manier de viv, pou ki, se sa leswe ki mo pou fer, Nawaz. Dakor. Mo espere an 2022, nou pran bann rezolision, nou sanz nou bann move labitid pou nou kapav ena enn meyer lavi an 2022 e odela. E mo profite pou prezant mo sinpati a tou bann fami ki dan dey. E mo pou ansam ar zot pandan le festivite, mo pa pou sonn petar, e dayer depi enn bon bout tan mo pa fer li. Ay, e mo demann ki lapopilasion an zeneral, ansam, nou konpasione avek sa bann fami ki an dey, e nou fer, si nou anvi amize, si nou anvi enjoy sa soz la, nou fer sa bann peryod festiv la, nou fer li avek boukou de respe e de moderasion. Mo profite pou dir zot tou enn zwaye Nwel, enn bonn ane a ou fami, a ou lekip, a tou lezoditer de Radio Plus e osi a lapopilasion e a lemond antie. Mo espere ki 2022, li pou enn meyer lane, COVID-19 pou lwin deryer nou. Mersi, Nawaz. Mersi, mersi boukou, Atma. Mintnan nou pou ena enn intervenan lor Zoom, Bashir Khan, de Londres, ki pe intervenir par Zoom. Bashir Khan, bonswar. Ah, bonswar, me isi ankor lapremidi. Ok, sa va. Bonswar a tou Lil Moris, bonswar a tou bann An Angleter, oditer. An Angleter, donk, retir 4, vedir 2h19. 1h20 la, 1h20. Retir 4, 1h20, wi, 1h20. Alor, Bashir Khan, donk, lor ki bann size ou anvi komante sa lapremidi? Non, dabor, mo ti a kontan, atraver ou laradio, pas mo sinpati a tou bann Morisien ki finn pas dan sa bann trawma, ki finn perdi zot prop, zot bann fami, ki li zanfan, ki li misie, ki li madam, atraver, akoz de COVID. Donk, sa se enn premie soz. Mo ti a kontan ki donn mo sipor, donn mo sinpati a tou sa bann dimoun la. E mo ti a kontan osi, mo swete, mo priye ki lasitiasion ameliore pou tou Lil Moris. Tou dimoun pe pas dan lemond antie, nou pe pas bann moman tre difisil, mem an Angleter, la, mo krwar yer, nou finn kas rekor de bann infeksion par zour, nou finn depas 100 000 infeksion par zour, e lefe ke azordi dan Langleter, preske tou dimoun la pe teste pozitif, me le bon kiksoz ladan, se ke sa pa ve dir ki infeksion la pe devlop maladi grav de Covid e ki pa pe bizin ospitalize, se tou. Me kanmem, nou pe bizin pran boukou de prekosion e nou pe bizin ekout tou bann konsey ki pe donn nou. E sa osi, mo ti a kontan ki bann Morisien, zot osi, zot fer parey. Me sa, kan nou fer enn zafer koumsa, kan nou fer fas a enn problem koumsa, nou pa pou gagn enn sinerzi de positive result, de sikse, si ena bann zom donb, kouma sertin politisien pe dir. Donk, si ou a dire, ena bann sertin soupson, sertin dimoun pa pe ena konfians ant gouvernman, ant bann institision ki pe sipoze okip sa problem la, alor li pa bon. Donk, se sa ki mo fer enn lapel a sa bann dimoun ki sipozeman ena sa drwa ki okip sa bann zafer la, ki li institision, ki li minister, ki li minis, ki li lopozision, ki li tou, ki li sitwayin lambda dan lari, zot tou bizin travay ansam pou ki pena okenn pwin dinterogasion. Lerla, zis a se moman la ki nou pou kapav gagn meyer rezilta pou tout lanasion. Sa, premie pwin. Deziem pwin ki mo ti le, mo'nn swiv tou bann laktialite pandan lane, me mo inpe desi, si sa et le mo enn tipe feb oubien apropriye pou dekrir mo feeling. Mo inpe desi de vwar tou seki se pas, sirtou dan Lasanble, sirtou sa bann behaviour des uns des autres ki nou trouve, ki nou trouv sa dan lemond antie, me li pa fer oner a nou pei, a nou institision e a nou fason de gouvernman. E mo donn enn lexanp, pa bizin, se pa enn sekre, seki pase, sa bann problem ki nou gagne, preske sak fwa ena enn sesion de parlman, nou gagn enn problem, enn, kouma nou dir an angle, enn standoff ant le speaker e lopozision. Sa, li pa bon ditou. Mo espere ki, enn fason ou dinn lot, nou trouv enn solision, enn solision a lon term, ki nou pena sa, e nou bizin remarke, e nou bizin rekonet ki enn gouvernman, sa ve osi dir lopozision. Nou pa kapav ena enn gouvernman demokratik san ki ena enn lopozision ki li fer so travay kouma li sipoze fer. Mo pa pe dir ki aktielman lopozision pe fer so travay kouma li bizin oubien pa kouma li bizin, me seki mo pe rod dir, nou bizin ena sa mantalite la an pratik, ki nou ena enn gouvernman ki li rekonet ki enn gouvernman demokratik, li bizin sipor lopozision. Sa, enn pwin. Enn lot lexanp mo pou done. La, nou gagn enn ti problem, ena pe dir tou bann depite demisione, alor lerla, sipozeman, kapav ena eleksion zeneral ou pa. Mwa, mo pa trouv sa de kestion la, zot konekte. Si pa bann depite demisione ou pa, sa se zot pou al deside. Me, asterla, lakestion ki pe poze, ki tou bann dimoun asterla ki zot pe poz sa kestion la, apre 53 an dindepandans, pe demande, eski nou bizin trwa kar, nou bizin trwa kar de 70, oubien de tier de 70, oubien trwa kar de le nonb de depite prezan o moman di vot? Me mwa, mo trouv sa tre, tre, se pa komik, ki asterla ki nou pe poz lakestion, ki nou bizin kone ki ete larepons pou adres sa kestion la. Donk, sa problem la finn arive parski o debi de 68, zame nou finn ena enn zafer, par exanp, tel ke enn constitutional court, kouma ena dan boukou dot pei, kouma Lalmagn, mem dan bann pei Commonwealth, par exanp, an Inn, nou ena seki nou apel the Constitution Bench. Dan sa bench la, ena 13 sef ziz ki zot sieze e zot job, zot responsabilite, se toultan revwar tou bann lalwa ki gouvernman inn pase dan zot Lok Sabha, dan zot parlman, e tou bann challenge ki swa mem bann individi kapav amenn kont le gouvernman si zot inn pas enn lalwa ki zot pa dakor. Alor sa Constitution Bench la, so travay, se nek zis pou get sa e pou gete si pa parlman zot an drwa fer seki zot pe fer. Me Moris, nou pena sa. La, zot pe amenn sa dan enn sitiasion kot dir, bon, si nou rezoud sa problem, eski li trwa kar de 70 oubien li trwa kar de nonb de bann depite prezan, lerla nou kapav pran sa desizion la. Mo poz mwa lakestion. Asimon, asimon ke sipoze nou rezoud sa problem la. Sipoze tou sa bann protagonis la, ki li sa bann dimoun ki pe rod fer sa bann demision de bann depite la, sipoze tou dimoun dakor, ki li gouvernman, ki li lopozision, ki li dimoun extra parliamentary, andeor de parlman, nou tou dakor dir, les, par exanp, nou dir, bon, se trwa kar 70 oubien trwa kar bann dimoun ki vote. Ok? Nou dakor lor sa pwin la. Alor, kan sa sitiasion la, lakestion se poz, sa, met sa o vot, trwa kar bann dimoun ki prezan, pas sa lamannman la, lerla, dizon, enn gran sanzman kapav arive, dizon, mem konstitision kapav sanze, parski tou dimoun inn dakor, sa, ki ete sa trwa kar la. Mwa, mo kestion ki mo poze a se moman la, eski parlman li tousel kapav pas enn prosedir, sanz konstitision san et ratifie par enn lot instans, kouma nou ena dan Lenn, kouma nou ena dan Lostrali, dan Lalmagn? Se sa ki manke dan Moris. Mem ki swadizan gouvernman inn pas enn lalwa avek tou so lafors ki ena, li dir nou kapav sanz konstitision, me bizin enn lot instans. Bizin enn lot instans. Wi, malerezman, nou perdi Bashir Khan lor Zoom, mo panse enn problem de koneksion, me nou konpran so pwin, li dir ki mem si pe sanz konstitision, donk parlman, li pa kapav lasel institision ki bizin et abilite pou sanz lakonstitision, li pe pronn, donk, lakreasion d'enn kour konstitisionel kouma ena dan sertin lezot pei. O telefonn, nou ena Rengen de Rochebrune. Alo? Bonzour Nawaz. Wi, bonswar. Bonzour tou oditer. Premierman, mo pou dir tou bann staff ou lafami, tou, sirtou Marie-José ki de long dat, ki nou konn li preske 20 an, me bon travay e zwaye Nwel e bonn ane e kontign fer sa travay la apartir debi de zanvie. Nawaz, kan nou get sa pei la depi 2020, mo trouv enn mesaz ki enn zanfan, dapre mwa, li enn 15 an, 16 an, ki pase lor Facebook, kot mo'nn resi gagn enn bout ladan, li dir, nou pe pas mizer, aret kokin nou, nou pena manze, nou pena nanye. Zis apre sa skandal, 9 roupi vinn 79 roupi. Nawaz, mwa mo pou demann ou, nou ena enn high level committee ki prezide par Premie Minis depi mars 2009. Tou bon zafer ki ti ena an 2020, zot ti dir, se gras a le Premie Minis, tou ti vini koumsa, hein. Mem nou ti rekonet osi ki 2020, nou debriye. Me kan finn ariv 2021, apre bann seki finn arive, ou trouv ena boukou dimoun zordi pe tir zot kanet dan zwe. Kan pou bizin aste vaksin, ou bizin pas par High Level Committee. Kan nou bizin fer sesi, sela, nou pas par Deputy Prime Minister, Misie Obeegadoo. Me kot Misie Jummai zordi, kot Misie Obeegadoo, sel solision vaksin. Ou kapav trouv sa posib dan enn pei koumsa, hein, ki ena minis pe vinn defann sa, ou trouv enn konprime sorti 9 roupi vinn 79 roupi. Si nou pa ti ena nou lider lopozision, Xavier Duval, enn lopozision dan parlman zordi, si pa ti dekouver sa yer la, ki ti pou arive, Nawaz? Tou ti pou res trankil e inn pran 1 milion konprime, kot zilye lane prosenn, li fini. Li espere, lerla misie le minis pou vinn dir, get sa, mo'nn pran prekosion. Si mo pa ti pran prekosion, lopozision ti pou tir lor mwa. finalman, Bondie e sirtou bann radio. Pou mwa, personelman, mo dir ou, fwa mo swiv Radio Plus. Mo pa pe dir ou zis Radio Plus, hein, so Radio One, so Top FM. Ou kone, depi Zanvie la, mo pa bizin dir ou depi 2020. Ou kone konbien dimoun ekout sa radio la? 100 000, mo ti pe koz avek Jean-Luc dimans. Enn zour la, met Top FM e Radio One, toulezour, zot rant dan problem dimoun. E sa, ziska Langleter, ziska mo ti frer dir mwa, zot ekoute, sa bann problem dimoun la gagne, kot gouvernman pa kapav fer nanye. La, mo not sa la, hein. Ou program ki ou ti fer, Radio Plus, Top FM. Ou kone konbien dimoun ti pe swiv sa, Nawaz? 258 875. Vedir, mo not sa, ou kone konbien tan mo not sa, mem zour. Inn pas sa. E landime, BC vinn dir ki, swadizan, pa ti ena kiksoz, ki laverite, li pa ti egalite, me mo dimann MBC li. Eski linn deza fer enn emision koumsa kot invit tou bann zournalis indepandan? Nawaz, mo pe dir ou fran, seki mo'nn gete enn tipe dan tou bann pei. Sel pei o mond ki ena enn sel radio, mem dan enn sel televizion, mem dan pei diktatir, mo pe dir ou. Mem dan Madagaskar, al gete konbien senn televizion ena. Mem dan se, kouma sa apel, Kore di Nor. Mem dan bann pei, ma Zimbabwe, al get zordi a Moris. Mwa, mo ti pou dir, nou bizin amenn nou konba, tou sa trwa radio la ansam, ki nou bizin demann radio prive. Parski mo pe donn ou linformasion la, hein. Mwa, mo kontan note, mwa. Linformasion Moris, kan li diviz so linformasion, li bizin landime met sa lor rezo sosio pou dimoun kapav gete. Mwa, mo get sa lor, bon, pa sa, hein. Enn linformasion ki zot fer, zot gagn 136 dimoun ki get zot linformasion ki zot fer toulezour. Mo get emision ki Priscilla Sadien fer ant gramatin e 11 er, li fer ou 37, 40 000 dimoun ki ekout sa. Mem zafer pou sa trwa radio, me enn dan lot, vedir 150 000 dimoun pe ekout sa radio la. Kan mo get radio, se trwa radio apartir 5 er ziska 7 er, get sa program ki ou fer la, li bat lor 37, 40, 50 000 dimoun ki ekout sa. Kan mo get Radio Maurice, mo gagn so. 32, 33, 34, 35, li ale 50 dimoun ki ekout sa. Abe, Nawaz, nou bizin lager, Nawaz. Pei la pe al anba lao. Hein, ou pa pe kapav pou fer lepep. Ranga, nou bizin mark enn poz pib. An tou ka, mersi boukou pou bann bon mo e mersi pou ankourazman. Donk, nou swet ou ek ou lafami joyeux Noël et bonne année. Nou repran tou zis apre lapib. Zot kapav kontigne telefonn nou, le 208 49 99 ou le 208 59 99, me osi zot kapav intervenir par Zoom. Mo ti a bien kontan trouv zot, pa zis tann zot, me trouv zot lor Zoom. Donk, le lien, li afise lor lekran, li afise lor nou paz Facebook. Donk, nou ankouraz bann dimoun partisipe lor Zoom. Nou repran apre lapib. Effet Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology. Lavwa Moris, se Tann Lopinion. De retour dan lemision Lavwa Moris, se dernie edision de lane de Lavwa Moris. Nou pe invit bann oditer e osi bann internot a fer enn retrospektiv de lane 2021 e dir nou zot swe pou 2022. Zot kapav partisipe par telefonn 208 49 99 ou le 59 99, me osi par Zoom. Le lien li lor nou paz Facebook. Donk nou invit bann dimoun intervenir par Zoom pli boukou. E mo demann osi bann oditer e bann internot pa fer tro long intervansion, koumsa nou kapav gagn lokazion pran enn maximum d'intervenan au cours de cette émission. Direksion Providence, nou ena Balou ki avek nou lor Zoom. Bonswar. Bonswar Nawaz, e bonswar tou lezoditer de Radio Plus. Nou ekout ou. Wi. E Nawaz, dabor, mo pou felisit ou pou le deba ki ou fer, e de tre o nivo. E nou gagn boukou informasion atraver ou deba e se tre, tre interesan. Mersi boukou. E mwa, mo ti pou koz enn tipe lor larzan ki mal gagne, lor larzan black money, larzan ki depi koripsion. E ou kone, enn zafer mo'nn lir, e kelke mwa de sela dan enn magazinn indien, ki ena enn fason, ou kone larzan ki nou pe rode, nou dir larzan bann dimoun pe anrisi zot, mal gagne, tousa, sa bann larzan la pa dan Moris sa. Bann larzan la ayer. Savedir, si nou pe rod sa bann larzan dan labank Moris, nou pe perdi nou letan. E mo lir dan magazinn ki ena enn fason fer li, mo pa kone a ki pwin li vre ou li pratik, me petet sa enn kiksoz ki ou kapav fer enn ti resers apre. Ena enn fason ki si gouvernman nasionaliz bann kont morisien aletranze, li pas enn lalwa, li nasionaliz sa bann kont la. Apre li pas sa lalwa la, ena enn rezolision de Nasion Zini ki obliz sa bann labank internasional la e devwal so bann klian. Alor, si gouvernman morisien pe rod informasion lor enn Morisien ki ena enn kont ayer, alor, dapre sa rezolision Nasion Zini la, li oblize donn sa informasion la gouvernman morisien. Donk, mo lir sa dan enn magazinn Lenn. Mo pa kone a ki pwin li sa, me petet ki ou kapav fer enn ti resers lor la. E mo ti anvi gagn lavi bann ziris. Eski li vreman pratik, ki posib Moris sa? Dakor. Mersi, misie Balou. Donk, sa, sertennman, nou bizin gagn lavi de bann spesialis lor lakestion. Me mersi boukou pou lintervansion. Nou ena Naz de Flacq ki avek nou. Alo? Alo, bonzour. Wi, bonswar, madam. Ou kone, mo ti pou remersie ou bien, ou koze extra top. Mersi, mersi boukou. Extra top, si mwa mo ti enn minis, mo ti pou donn ou enn plas minis, si sa ou koz bien. Ou lavwa, ou koze, ou koz bien. Samem mo pe remersie ou boukou, ou koze extra top. Mersi, mersi Nawaz. Mersi, mersi boukou, madam. Se zanti, donk, pou lapel e nou swet ou bonn fet malgre lasitiasion difisil an se moman. Nou ena Navin de Pointe-aux-Sables. Alo? Wi, bonswar. Bonswar, misie Navin. Wi, bonswar Radio Plus, lezoditer e tout lapopilasion. Mo ena zis trwa pwin pou fer, mo pou al ase vit pou donn lezot sans pou koze. Wi. Premie, se mo anvi swet tou bann oditer e lapopilasion an zeneral enn zwaye Nwel ek enn bonn ane. E deziem zafer ki mo ti pe anvi dir, se de kiksoz ki finn mark mwa, ki finn mark mwa pandan lane 2021, apar bann problem de Covid, ainsi de suite, se finn ena de lamars. Enn lamars fer par bann unionis, bann sindikalis, ek enn lot inn fer apre Wakashio. E finn ena enn gran diferans ki mo'nn remarke. Dan le premie ka, finn ena boukou delegans. Dan le deziem ka, finn ena enn mank total delegans. Sa finn frap mwa enormeman, kouma nou kapav inn tom dan enn bases koumsa. Sa. Trwaziem pwin, wi, kan ou dir deziem ka la, setadir, deziem ka la, se finn ena enn mank delegans dan deziem lamars ki finn fer, e mo tre Kifer ou dir sa? pertirbe avek lafason de fer, le langaz ki a ete servi, ainsi de suite. Ok. Le premie mars avek le sindikalis, sete extra elegan. Bien fer. Trwaziem pwin ki mo ti anvi fer, se, mo krwar ou'nn deza fini donn enn ti hint lor la, se ki, olie de gard lalign avek laradio pandan lontan, an parlan de trik, de sistem de Lenn, ONU, avoka, ainsi de suite, si ou ti kapav, pou nek blok sa bann zafer la, explik zot ki le program n'est pas fait pour ça. Merci beaucoup et joyeux Noël et bonne année. Wi, mersi, Navin. Bon, sakenn ena drwa exprim so lopinion e donk li koz lor size ki li panse inportan pou li. Nou ena lor Zoom, nou ena Nitin de Triolet. Bonswar. Bonswar, Nawaz. E mo pe mank Jagdish la. Wi, Jagdish an konze, me antouka, mo bien kontan mo trouv ou. Mo abitie tann ou, donk, ou intervenir par telefonn, e la, mo pe trouv ou lor Zoom, sa fer vreman plezir. Bon, zordi, seki mo ena pou koze, ou kone, yer, seki, kouma mo pe get le minis Jagutpal, manier pe fer so konferans de pres, manier li pe reponn. Ou kone, sak 1 roupi ki ou depanse, kouma le Premie Minis ti pe dir, li konsider sa kouma so roupi. E li pa posib, enn kontra, kouma dir, kan ou pe al depans tou sa kas la, par milion, me zot pa find out, pa kot pe depans sa, pa pe, kouma dir, pi na dan kinkayri, na enn bwet, pa enn legan, right? Me tou sa kas la, li fer boukou kas sa. Me mwa, mo ti pou dir ki nou an 2021, zot pe pran dimoun, kouma dir koze, kouma dir, nou ankor bann dimoun iletre, enn inbesil. Me li pa koumsa, sa dimoun ena zot lintelizans. Sa li, ena madam la minis Dookun. Kouma li, li konn so dosie, li pe kone konbien pey enn rekter dan enn kolez prive, konbien pe pey, kouma sa apel la? Anfin, li konn so bann dosie. Me sa minis la, li pa kone. Mwa, sa ki mo pe trouve. Le 9 desam, Premie Minis vini fer enn deklarasion, li dir ou, konprime ena foul, par milion ena. Apre, li vini, li dir ou, li pa kone. Be, which is which? Dan sa ka la, petet, Premie Minis la, li pa antor li. Me deryer ledo, ena bann dimoun ki pe magouye. Be, mwa, mo trouve ki Premie Minis la, so bann dimoun mem ki pe koul li. E Nawaz, mo pa pou tro tarde, mwa, mo pou dir tou bann Morisien, bonn ane, zwaye Nwel, happy Sankranti, e pran prekosion, parski li pa fasil sa pandemik la. E Nawaz, enn zafer mo pou dir ou, mo'nn zwenn enn dadi zordi. Ou kone Nawaz, mwa, mo enn marsan gato piman, mwa. Zordi, mo'nn zwenn enn dadi, dadi la pe dir mwa, be, sa beta. Mo'nn al get enn pret pou mwayin marye so ti zanfan, pa pe gagn tifi. Pandan tan, ou kone ki'nn dir li? Dadi, dir garson la koumans met savat dodo. Pa enn, kat, sink tifi li pou gagne. Mersi, Nawaz. Voilà, mersi, Nitin. Zis enn presizion, donk, Premie Minis inn intervenir, donk, a la televizion pou dir ki finn resevwar enn kargezon de preske 1 milion de Molnupiravir e ke, par la swit, kan li'nn intervenir lor sa prezime skandal la, donk, seki li'nn dir, se ki li pa kone ki finn arive otour sa dosie la, se pou sa ki ena enn lanket. Alor, li pa finn dir ki li pa kone si pa finn resevwar enn kargezon de Molnupiravir. Dayer, se limem ki ti'nn anons sa a la televizion. Nou ena Rajan de Mont Roche. Alo? Alo? Wi, bonswar. Wi, bonswar, Nawaz. Ki manier? Sa va, sa va, misie Rajan. Jagdish pa la. Jagdish an konze, ou kone, li fatige inpe. Mo panse li bizin repo, bien bon, bien merite. Non, zot bien travay, sa radio la, depi komansman lane, zot bien debrouye, nou felisit zot. Wi, mersi. E mo felisit osi bann, mo pe dir sa personelman, parski la, sa period nou ete la, nou dan enn period festiv, ena boukou dimoun ki an dey dan Lil Moris. Ena boukou bann frontliner ki pe donn zot lavi pou Lil Moris, pou tou sa bann pep ki ena la, pou nou. Hein, nou dir zot enn zwaye Nwel, bon kontiniasion e bon kouraz. E a la Radio Plus osi, mo dir enn zwaye Nwel e enn bonn erez ane. Bon, Nawaz, mwa, seki mo ti ena pou dir, e mo pe ekout de oditer ki'nn koze o komansman ou lemision. Premie oditer ki mo'nn ekoute, dapre mo ekout oditer la, mo ena enn konklizion pou fer. Mwa enn dimoun, mo analize boukou, mo get le Facebook, mo get tou zafer. Me Si mo konpran bien, dapre oditer la, hein, mo konpran bien, savedir nanye pa bon dan Lil Moris. Savedir nanye pa bon. Ki gouvernman, ki travay ki pe fer, bann progre ki pe amene, nou problem lasante, nou kone antie lemond ena problem la. Ena manifestasion, ena problem. Me nou bizin realis ki le gouvernman. Me mo pa dir mo kont le gouvernman, non, hein. Mo pa kont bann ki pe opoze osi, bann lopozision, me mo tir enn konklizion. Mo trouve ki ena enn abi kote bann opoze, lopozision. Zot pa kontan, zot kritike. Tou kiksoz ki'nn fer depi 2 an, zot dan lopozision, zot kritike Nawaz. Apar kritike, ki solision, ki kot konkre zot amene pou Lil Moris, pou nou, bann dimoun, bann popilasion, hein? Mo'nn ekout enn lot oditer ankor, Misie Rengen, mo konn li tre bien ankor sa. Anfin, mo pa pou al dir, mo pa pou sible li, mo konn li tre bien dan landrwa. Vey inpe ou lantouraz, Misie Rengen. Wi, me non, Misie Rajen, ekoute, ou pa la pou vinn kritik bann oditer ki koze. Ou donn ou lopinion, ou kamarad Misie Rengen pou donn so lopinion, Misie Atma pou donn so lopinion, sakenn so lopinion. Ou pa dakor ar bann la, pena problem, me ou pa kapav kritik bann oditer. Vedir, ou koz sa ki ou ena pou koze, ou les ou kamarad koz sa ki ena pou koze. Se sa lademokrasi. Ou bizin respekte sa ki ou kamarad dir. Respekte. Mo ena enn zafer pou dir ankor. Mo dir koumsa, nou pe koz lopozision, lot fwa la ti ena enn problem avek Misie Roshi Badin, ki li ti dir lopozision demisione apre so arestasion konsernan Bois de Teck, swa ki li'nn fer ou ki magouy, mo pa kone, ena lanket ki pe fer lor la, nou les lanket fer. Me si mo konpran bien, letan li'nn dir lopozision demisione, zot ti bizin pran le devan, parski zot pe rod lepouvwar, zot pe anvi sanz gouvernman, me zot ti bizin demisione. Me kifer zot pa'nn fer li? Letan ekout Misie Bérenger koze lor so pwin de pres, li dir ou koumsa, nou pou les le gouvernman gagn le ze. Se pa enn ze sa. Ou osi ou pe rod sa pouvwar la, me ou bizin pran le desi. Demisione, met leleksion zeneral, nou gete. E laswit Nawaz, pli zoli. Mwa, mo pou dir enn konklizion lor la. Kifer zot pa demisione? Parski pwalon la so. Fode kapav trape sa pwalon la. Parski pa ninport kisannla ki pou vinn trap sa pwalon la. La, sa gouvernman la, li'nn trap sa pwalon so la depi 2020. Li 2021, li ankor pe tini sa pwalon la avek so kritik, so bann problem. Me nou bizin realis. Sa gouvernman la, inn tini Lil Moris, inn tini Lil Moris, mem avek tou so bann problem ki ena, Nawaz. Hein? Ala sa ki mo ti ena pou dir ou. Mo remersie ou. Alo? Wi, wi, wi. Mo remersie ou boukou, Nawaz. Mo apresie ou lor radio. Mwa, mo tir enn konklizion, se mo lopinion, parey kouma ou dir, enn liberte dexpresion. Me mo swet osi dimoun ki konpran, zot realis. Fode pa ki tou tourn lor gouvernman, tou tourn lor gouvernman, se pa bon. Nou bizin realis ki nou pe ankor pe viv, nou ankor pe manze, nou gagn manze, nou ankor la, Lanwel la, nou pe gagn ti kas. Gouvernman pey zot bonis boner. Me non, li pa bon. Me li pa normal, sa. Ok, Nawaz, mersi boukou, hein. Mersi, mersi boukou, Rajen. De soz avan nou mark lapoz pib, lor seki ou'nn dir. Ou dir ki lopozision, li nek kritike. Alor, se vre ki parfwa, ena bann kritik ki paret inzistifie, me lopozision, nou bizin osi rekonet ki finn fer so travay de lopozision. Par exanp, la, resaman, sur le dosie de lachat de Molnupiravir. Alor, li paret ena, li paret, mo dir, li paret ena maldonn, parski sinon, kifer bann fonksioner ti pou sispann, e nou trouv ICAC pe fer bann lanket, pe interoz bann dimoun under warning. Donk, mem Premie Minis, mem Minis Jagutpal pa finn defann okenn dimoun, donk, lor sa dosie la. Donk, li paret ena problem lor sa lachat de Molnupiravir la. Alor, kisannla ki'nn revel sa o gran zour? Se le lider de lopozision. Donk, lopozision, li pe fer so travay, li dan so rol. E konsernan la demann de demision de lopozision parlimanter, demann fet par Roshi Badin, alor la, nou trouve ki la grann mazorite de bann dimoun o sin de lopozision, zot pa dakor avek sa lide la, zot panse ki enn demision dabor li pou fer le jeu du gouvernement, parski gouvernman, donk, pou ena le champ libre o parleman. E dezieman, pena okenn garanti ki pou ena eleksion antisipe si ena enn demision an mas. Donk, Premie Minis, li bien kapav fer enn douzenn deleksion parsiel e ena osi enn probabilite ki lelektora pa pa aprouv sa demars de demision masiv. Donk, nou trouve ki lopozision pa dakor avek lide de Roshi Bhadain de demisione an mas. Nou repran apre lapib e nou atann zot bann apel e zot bann intervansion lor Zoom. A toutswit. Efi Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Efi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Efi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology. Lavwa Moris, fer tann lopinion. 208 49 99 59 99 e osi le lien de Zoom ki afise lor zot lekran. Donk, zisteman, lor Zoom, nou ena Vicenne de Québec o Kanada ki avek nou. Vicenne, bonswar. Wi, bonswar, bonzour. Wi, o Kanada, se tre to le matin, la. Wi, nou a 9 er mwin 10, la, preske 9 er, wi. Wi. Wi, mersi pou lintervansion, nou ekout ou. Non, mo remersie ou mem, anfin, zot donn mwa lokazion pou partaz enn ti, ofet, si mo pran ou o debi, se plito mo demann ki'nn mark laktialite, petet, set ane, hein, je crois, se sa, non? Wi, wi, ki bann aktialite, bann evennman ki'nn mark ou antan ki enn Morisien? Ok, Nawal, mo pe esey panse ki vreman inn mark mwa, ena telman ki mo pe bizin swazire ki pou dir ou exakteman ki inn mark mwa, ena telman. Ekoute, mo pe get li plito de lwin. E mo ti a voudre partaz sa avek zot. E pou dir ou fran, mo pez bien mo mo, Nawaz, ena boukou kiksoz ki vreman mark mwa. E isi, nou, kan nou get sa, e li fer nou boukou dimal. E mo kapav dir ou ki nou limaz aktielman, li tre, tre sal o nivo internasional, sa, mo pez bien mo mo. Ou kone, nou, antan nou bann expatriye, se avek enn fierte nou afis nou, kan demann nou, nou sort Lil Moris, wi, Lil Moris, ki nou, tou rekonet nou, nou bann bel laplaz, zot. Zordi, avan nou pe dir kot nou sort Lil Moris, nou pe bizin koumsi kasiet inpe pou dir Lil Moris, parski ena bann repons ki zot donn nou, par exanp, mo kapav dir ou ki, mem si lepizod Wakasio inn fini, sa pez tre, tre lour lor limaz Lil Moris, mo kapav dir ou. Mem si nou laplaz inn fini netwaye ki nou, nou kone, me li pez lour. Sa se enn. Ena, par exanp, bann manifestasion, e ou ena enn DPM. Mo pa enn parti politik, mo pa asosie avek okenn parti politik, hein, mo voudre fer sa resortir. E kan ou ena enn DPM vinn dir ou ki Moris, li relatively covid safe, bubble, se pa kwa, e apre, demann loksizenn. Se pa bann limaz, se bann limaz ki li pa bon, li pa bon pou Moris. Mo panse sa se bann soz ki mwa mo retenir ki zot pou bizin fer boukou, boukou zefor pou redonn Moris sa bon limaz la. Li pa bon e sirtou nou pe lager, nou pe anvi atir touris, me li pa bon, parski touris, li pa pou vini kan li tann bann zafer koumsa. Mo panse bann lotorite bizin redouble zot zefor pou refer li. La, mo kapav dir ou aktielman, enn zafer personelman, la, inn met trwaziem doz vaksin, apartir le 15 zanvie, non, si mo pa tronpe, obligatwar pou Wi, vedir aksesib a tou bann le stati vaksinal pou prezerv li, ou bizin fer trwaziem doz. Ok, mo explik ou. Nou prevwar pou vinn a Moris, dan lafin, o mi zanvie, mwa, lafami, bann zanfan. Nou tou ena nou de doz vaksin, ok? Isi o Kebek, mo kapav dir ou ki le vaksin, li fer selon enn kalandriye. Se pa la première venue la ki fer. Non, ena enn kalandriye. Mo kapav mem dir ou, le Premier ministre de Québec pankor ariv so tour pou fer le vaksin. Alor, nou, kouma mwa, bann zanfan, nou prevwar pou fer le vaksin ver lafin mars ou debi avril. Nou ena deza nou de doz, parski nou bizin atann nou tour, nou kalandriye. Me la, mo demann mwa kouma, anfin, nou personelman, ena boukou bann touris ki pe vini, dan laplipar bann pei, li fonksionn koumsa, hein, lor laz. Me kouma nou fer la, kan nou vinn Moris, ki nou fer? Eski, kouma, inn anonse, wi, le 15 zanvie, eski zot pe atir touris, nou pe invit bann etranze pou vini, me dan lot kote, nou pe met bann lalwa pou dekouraz zot. E li pa korek. Mo panse zot pou bizin rektifie sa. Me mo pa pou al tro long, Nawaz, me zis pou, mo ena enn ti panse pou tou bann dimoun e tou ki'nn perdi enn pros, enn fami, enn konesans, se vreman difisil. E mo kapav dir ou ki sitiasion isi aktielman, li pa katastrofik, me bann mezir ki zot pran, zot pare a tout evantialite, e mo trouv Moris koumsi rien, e sa fer mwa inpe per, koumsi Omicron, li pa konsern Moris, pena sa Moris, me mo espere, mo swete, me mo kapav dir ou bann mezir ki ena isi la, zot pare a tout evantialite. E mo pou termine an swet ou e tou lafami e tou bann kamarad enn zwaye Nwel e enn bonn ane. Wi, mersi. Mersi. Mersi boukou, Vicent, ou'nn pran lapenn, donk, intervenir depi Kanada. Alor, se pa ki pena Omicron a Moris. Omicron deza prezan lor nou teritwar e nou pa pou kapav esap a sa varian la parski li pe propaze rapidman an Erop, Ozetazini e nou frontier res ouver. Donk, li preske inposib ki Moris esap a lavag d'Omicron. Se pou sa ki, pandan sa period de fet la, pou Lanwel e pou le reveyon di Nouvel An, nou bizin extrememan pridan, nou bizin pa oubliye nou bann zes baryer e le booster dose, li res inportan. Alor, mo pa kone si sel solision se vaksinasion, me seki mo kone, se ki vaksinasion, li enn mwayin inportan pou konbat, donk, le viris e bann varian du coronavirus. Alors, c'est la fin de cette première partie. Après la synthèse de l'info, nou pou donk repran lemision isi an studio. Donk, bann dimoun kapav kontigne telefonn nou lor 208 49 99 e zot kapav touzour konekte zot lor lien pou intervenir lor Zoom. Mo retrouv zot apre le point info. Lavwa Moris, fer tann lopinion. Deuxième partie de l'émission La Voix Maurice, spéciale rétrospective. Telefonn nou le 208 49 99, 59 99, e osi zot kapav intervenir par Zoom. Le lien li afise lor nou paz Facebook. Mo ti a swete gagn maximum dimoun lor Zoom ki par telefonn, me zot osi kapav, biensir, telefonn nou e dir nou ki bann aktialite ki mark zot diran 2021 e ki zot pe expect, ki zot swe pou 2022. Direksion Mahebourg, nou ena Azad an lign o telefonn. Bonswar. Bonswar Nawaz, salam aleykoum Nawaz. Wa aleykoum salam. Bonswar Radio Plus e tou staff de Radio Plus. Bonswar. Nawaz. Wi. Ou kone kouma tan mo rode pou mo koz avek ou, Nawaz? Mo pa gagn lalinn zame. Premie fwa mo koz dan ou radio la, Nawaz. Be, ou gagn lalinn. Alor, ou ti gagn, we. Ou gagn lalinn dan bon moman. Par lagras de Kreater, mo ti gagn lalinn. Nawaz, mo dir ou enn zafer. We. Par respe, mo anvi koz ar ou, enn zenwin ou, Nawaz. Ou tann mwa la? Wi, mo pe tann ou, wi. Enn zenwin ou. Ou deziem penan sa. Sak fwa mo tann dir Nawaz pou koze tanto la. Be la, mo donn Nawaz, Jagdish, be Jagdish konze. Wi, wi, Jagdish konze. Wi, ba Nawaz. Wi, donn enn zafer Nawaz, ou kone ki az mo ena, Nawaz? Wi. Mo ena 75 an. 75, si li gagn bel de 76 la. 76, wi. 76. Lane pase, mo ti Kanada, mwa. Ok. Mo ti pas vakans kot mo zanfan. Mo res 6 mwa laba, Covid finn vini. Mo res 9 mwa sa kou la. Wi, e mo tann Radio Plus tou laba. Wi, me an tou ka, nou remersie ou boukou pou ou fidelite e mo bien kontan ou gagn lalinn, wi, donk, la, mwa, mo bien kontan ki mo gagn lalinn. E ou enn dimoun, ou enn boug bien zanti. Mo dir touzour koz avek enn dimoun lor plato. Hein? Wi. Ou fer, sorry, mo dir ou, ou fer dimoun la gaga lor plato. E pou gagn, non, wi, me nou fer nou, mem sa. Nou fer nou travay, nou la pou poz bann kestion. E mo dir ou, Nawaz, pou gagn dimoun kouma ou. Sa se deziem penan. Hein? Mo ena 75 an, depi lane 65, mo swiv politik, mwa, Nawaz. Wi, be sa ena boukou. Be mo, Nawaz, kouma Nawaz, pa pou gagn so deziem sa. Non, non, ena osi bann lezot, ena osi bann lezot koleg, bann lezot konfrer ki pe fer enn bon travay. Ou pa per pou koz avek enn dimoun, ou. Ou rann so repons kare. Ou deza fer dimoun, koz lor plato, koz dimoun la ki dan, ebe mwa, ou pa gagn dir lor mwa. Ou rapel sa dialog la? Dimoun la, li dir ou sa. E dimoun la, minis dilo limem. Nawaz. Wi, mo dir ou. Dakor, ena kit laktialite ki mark ou diran 2021, ki ou panse? Ok, Nawaz, mo dir ou enn zafer, mo garson. Be, mo kone aktialite ena boukou, mo pa le koz aster la. Ok. Sa 2024, 2024, apre mo pou koze. Dakor. Mo pa le koze, ena so koz, Nawaz. Ok, pena problem, me an tou ka, nou remersie ou boukou. Wi. Mo deza pran mo, mo retire, mwa. Wi. Ok. Mo retire, mo ti Kanada kan Covid ti pe tap plin dan Moris. Mo ti Kanada laba, mwa. Wi. Kan liv zwayon pe vann, se pa 50 roupi, enn liv pomdeter pe vann 50 roupi, enn liv sou pe vann 200 roupi dan Moris, 150 roupi. Laba, enn liv sou vann 25, 10 roupi. Laba, enn liv pomdeter vann 5 roupi laba. 10 liv pomdeter pou 50 roupi la, dan Kanada, dan Kebek laba. Wi. Mo dir ou, enn lit lesans, 22 roupi, 23 roupi, enn lit lesans laba. Loto, loto, pa de pomdamour, la mwatie pri. E mo kondir loto laba, mo pran mo license internasional, mo kondir mo loto laba. Kondir dan drwat laba, volan dan gos laba. Wi, me la, ou pa pou retourn o Kanada, ser? Non, mo anvi retourne, pa pou kapav ale, akoz sa malad la. Mo ena zanfan laba, mo per tansion, mo kontamine, nou pa kone. Mo anvi ale, mo zanfan anvi vini, pa pe kapav vini. Akoz malad, nou bizin pran prekosion. Dakor, me an tou ka, misie Azad, bon, la Covid, li partou dan lemond, hein, donk le risk ena o Kanada, li mem risk ena isi a Moris, hein, donk la Covid, li dan tou pei. Me an tou ka, nou dir ou mersi boukou, mersi pou fidelite e nou espere ki nou retann ou biento sur les ondes de Radio Plus. Nou ena lor Zoom Samir de Quartier Militaire ki avek nou. Bonswar. Wi, salam aleykoum, Bhai Nawaz. Wa aleykoum salam. Vi ak Covid, mo pa pou kapav tro long, Bhai Nawaz. Zis letan mo'nn tann sa emision la, mo pa'nn kapav tenir de momem. Pou mo trouv mwa enn plezir pou koz avek ou ankor enn fwa, Bhai Nawaz. Wi, le plezir partaze, wi. Pena, wi, tro gran soz pou azoute. Mo zis pou remersie bann radio, sirtou o nivo de Radio Plus, pandan vintenn de bann ane, zot pou servi lepei, zot pou konsiantiz lepep. Nawaz, mo fer resorti enn zafer, Nawaz. Wi. Nou ti le bann pep mouton. Se ala zot bann radio, zot konsiantiz nou, nou bann drwa fondamantal, avek plizier daspe, ke zot finn met nou agard de nou bann drwa. Alor, zordi nou kapav dir, Nawaz, ki nou enn pep lion. Se gras a zot, zot finn montre nou nou bann drwa. Zordi, kan nou revandik nou bann drwa, Nawaz, nou gagn tit de antikonpatriot, Nawaz. Bon, nou les zot fer, pa de problem. Nawaz, seki mo ena pou dir ou, avek tou sa bann konba, bann zafer ki zot fer pou lepei, Nawaz. Felisitasion a zot e bonn kontiniasion. Ke Bondie so lame lor zot latet. O nivo tou le trwa radio, sirtou Radio Plus, kontigne, Nawaz, zot pou prospere e nou benediksion lor zot e lor zot bann fami an zeneral, Nawaz. Ale, Nawaz, mo kit ou. Wi. Ale, salam aleykoum. Wa aleykoum salam, mersi, mersi boukou, Samir, pou bann bon mo. Le patriotisme, ki vedir le patriotisme? Patriotisme vedir lamour pou lapatri, pou pei. Patriotisme pa vedir lamour pou enn gouvernman an partikilie, pou enn politisien an partikilie. Patriotisme, se lamour pou lepei. An mem tan, ou kapav pa kontan enn politisien, me ou pa kapav pa kontan ou pei. Donk, ou fode pa ou dir bann zafer, ou fer bann zafer ki kont lintere ou pei. Donk, li aplike dan le de sans, me li ti bon ki nou explike, hein, parski parfwa nou tann boukou dimoun dir ki intel, intel antipatriotik, nou bizin konpran ki nou le dir par le patriotisme. Nou pran enn lot intervenan, nou ena Sanjeev de Port-Louis. Alo? Wi, bon apremidi, Nawaz. Bon apremidi. Bon apremidi, tou bann oditer Radio Plus. Wi, Nawaz, koumanse pou dir sinpati a tou bann lafami ki an dey, ki zot fami desede akoz de Covid. E an mem tan, mo pou dir ki Radio Plus, touzour radio nimero 1, ki touzour donn informasion pou nou, bann oditer, nou kapav swiv seki pe pase dan pei. Mersi. E osi, bon, e osi pou travay ki ou fer, ou fer enn travay formidab. Me parfwa mo swiv, parfwa mo konpran ena bann derapaz, parfwa ena bann informasion ki pa presi, nou reazir inpe tro vit. Me bon, nou konpran, se travay enn zournalis. Me mwa, mo koz inpe ki pase pandan sa dernie lane la, ena tro boukou pou koze. Tro boukou dan lesans ki, pa koumanse, mo tann bann oditer pe koze, ena pe vinn dir bwa kaso, ena pe vinn, anfin, ena plizier, plizier, plizier. Me selman, Nawaz, ni tou malsans, nou trouv dan Madagaskar, ki ena enn nofraz. Ena plizier mor. Ou konn sa informasion la? Wi, wi. Me Nawaz, eski pou ena lamars dan nou pei? Parski sa mem ka ti gagne, ek lor la, si mo pa tronpe, dan bwa kaso, ek letan, nou ena lanket fer, kot kapitenn inn pled koupab. E zordi, mo trouv gouvernman fer so maximum, kot inn donn bann konpansasion ki, mo trouv enn sif lor out defi media mem, ki la, plis ki 100 000 roupi a bann peser. Bann peser, bann banyan. Ek bann banyan. Me, ou trouve, se, nou inn reazir, nou fer lamars. Wi, enn maler arive, li sou kontrol gouvernman, e gouvernman nou fer so maximum, pou dir. Parski pou ena enn lot gouvernman ki fer mie ki sa gouvernman fer pou bwa kaso. Sa mo met o defi. Enn lot zafer, mo konpran ki nou swiv boukou lor defi media. Ena, me selman, parfwa nou bizin kalkile zournalis ena zot limit. Zournalis ena bann kod etik. Ki mo dir par sa? Mo ti anvi konprann de manier fer, wi. Mo kontan swiv Arthur Ramdin. Me mo anvi konpran ki relasion Arthur Ramdin avek Roshi Bhadain. Kifer mo dir sa? Parski lor ou plato, Roshi Bhadain ti vini, gagn enn semenn de sela. Li vinn dir koumsa, li vinn lor sa plato la, se akoz Arthur Ramdin. Pa dot plis kifer, parski Arthur Ramdin, ki res ar li, li fos tar, kan se enn problem sosial, li gagn problem. Enn zournalis, li afise li. Enn lot pwin, mo dir ki relasion ena ant Roshi Bhadain avek Arthur Ramdin. Zour ki Roshi Bhadain ti andan CID, aret li. Li a sot bwa. Ou kone? Anfin, mwa, mo trouv enn video kot inn aret li dan santie. Pa kouma li pe fer krwar, depi media, kouma li fer krwar dan Smile Live, ki li pe roule ek so fami, aret li, persekit li. Li dan sit, dan santie, kot inn aret li. Lamem fini trouve ki li enn manter. Me selman, an mem tan ki li pe pas lakour. Non, kisannla ki enn manter? Roshi Bhadain. Kifer? Me li ti dan sit de konstriksion. Li pe dir li pe roule ek so fami, lapolis inn aret li, inn persekit li. Parski li pe explike la, li pe dan fim. Me mwa, mo Non, kan, vandredi, kan lapolis ti aret Roshi Bhadain, Roshi Bhadain ti lor enn sit de konstriksion? Wi, mo konfirme, mo ena enn video, e an mem tan, mo trouv dan video la, kot li tap so telefonn, li rod pas inspekter ASP Goura, pou koze, vwar enn sa, li pe koze, li pe koz ar li. Wi, ena, kot ou'nn trouv sa video la? Mwa, mo ena video la, chek, mwa, mo ena video la. Wi, ou sir enn video genuine sa? Ah wi, mo pou avoy li lor WhatsApp. Ok, bon. Mo pa'nn get sa video la, misie Sanji, me bien sir, ou pran ou responsabilite de seki ou pe dir. Wi, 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 wi. Ek pa fini, mo pou dir enn lot zafer. An mem tan ki Roshi Bhadain pas lakour, Arthur Ramdin pe fer live dan lakaz dokter. Arthur Ramdin dan lakwizinn, pe pas dokter pe fer pansman avek ser Roshi Bhadain, me selman, pe trouve dan video la, ki enn soz fini met bandaz, pe touze, pe fer, ki pe vinn fer lepep la krwar ki enn de miner ki pe fer. Ou konpran la? Zournalis ena enn par de responsabilite, li osi, ki li pe rod fer dimoun la trouve, ki li pe rod dimoun la krwar. Roshi Bhadain lakour, lapolis fer so lanket. Pe bizin fer live lakaz kot li pou montre lepep, so ser pe fer pansman. Me sa, enn maler ki so ser gagne, parey kouma tou dimoun ki kapav pas ladan. Bon, ti pou dir, me, Bondie, kan li pou ena maler, maler pa loder, kouma dimoun dir. Me zisteman, nou bizin konpran kifer inn ariv sa. Me dan Roshi Bhadain, tou sa bon li fer pou sa lepep la, pe lager mem. Anfin, maler sa, mo se, me inn ariv sa ek so fami mem. Me bizin kapav konpran ki pe rod fer lepep la konpran. Eski pe fer sa de bonn fwa, ou pe fer sa de move fwa pou fer politik? Laba, me mo ti pou dir ou enn lot zafer. Mo ti anvi kone, mo ti la, taler la, Roshi Bhadain inn eskip enn kestion, kifer Jack Manglo ek Adrien Duval inn sorti dan sa kes zipbwa la. Mo ti anvi, nou, lapopilasion ti anvi konn sa an detay. Dakor. E sirtou, ena, mo dir ou bonn ane, e esperon ki 2022 pou enn meyer lane pou tou nou bann Morisien. Dakor. Mersi, Nawaz. Mersi, Sanjeev, mo'nn les ou koze, mo pa'nn interonp ou. Permet mwa kanmem dir de trwa kiksoz ki ou'nn dir lor mo koleg Alkiz Ramdin. Alor, Alkiz, dabor, mo bizin dir, se enn hard worker, li pa kont lezer o travay, se enn dimoun ki touzour disponib e li pran pa mal de risk dan so metie. Nou rapel bann live ki li'nn fer sa lane la, kan ti ena bann inondasion, li ti'nn al dan bann plas bien danzere. Mwa, personelman, mo ti dir li pa fer sa, me li pa'nn ekout mwa, li pran bann risk e se enn hard worker, se enn dimoun ki mwa, mo apresie, ladireksion apresie, mo sir boukou doditer e boukou internot apresie le travay. Se enn tre bon reporter lor terin e li fer so travay de fason fearless. Mintnan, ou dir ki relasion ena ant Roshi Bhadain ek Alkiz Ramdin? Se relasion ki ena ant enn zournalis e enn politisien, hein. Donk, mwa, dan mo karyer de zournalis, mo'nn kotway plizier politisien. Aster ou pou demann mwa ki relasion ena ant mwa avek X politisien. Me se enn relasion, tou zournalis kotway bann politisien. Mintnan, ou dir ki Alkiz Ramdin ti pe fer dan klinik kan laser de Roshi Bhadain ti agrese. Alor, Alkiz Ramdin pa ti sel zournalis a laklinik Wellkin. Linformasion tonbe dan bann sal de redaksion ke laser de Roshi Bhadain a ete agrese, e sa moman ki nou gagn linformasion la, linformasion ki nou gagn, se ki so ser ant lavi ek lamor, e nou gagn linformasion ki so bofrer finn swiside. Alor, sertennman, bann zournalis inn al sur plas pou kone ki finn arive. Dan nonbre fe diver, bann zournalis al lor terin, al pran bann temwagnaz. Kan bann dimoun arete, nou pran temwagnaz avek lafami. Se pou sa ki ou trouv Alkiz a Albion, a la rezidans de Roshi Bhadain, pou rekeyir temwagnaz avek so fami, parski Roshi Bhadain pe dir ki kan li ti pe amenn so ser kot dokter, ki lapolis finn aret li, finn interpel li. E mintnan, ou pe dir, ou ena enn video ki montre ki kan lapolis finn interpel li, Roshi Bhadain ti dan enn sit de konstriksion. Bon, sa, ou asim ou responsabilite. Ou dir, kan Roshi Bhadain arete, ki Alkiz Ramjee pe fer dan CCID? Be li pe fer so travay de zournalis. Li o kazern santral, li pe atann linterogatwar termine e li pou rekeyir reaksion de Roshi Bhadain. Donk, mo pa kone ki ou pe rod insinie. Mwa, mo konn Alkiz enn hard worker, se enn dimoun ki travay e se enn dimoun ki mo panse boukou dimoun apresie li. Nou ena Philippe de Bellevue Morel. Bonsoir. Wi. Bonsoir, misie Nawaz. Be, mwa, mo pe dir koumsa, aktialite pe deroul bien, hein. Be partou, kouma dir, dimoun la pe fer so shopping pou fet de Nwel, hein, e tou pe mars bien. E bann lopozision ki pe dir bizin met lockdown. Be Premie Minis, non, li pa pou kapav les sa mare nwar, hein, li pou eklere li. Sa, li extraordiner, sa. Mo dir ou, tou bann mason pe travay, extraordiner. Me li, kifer li pa met sa lockdown la? Kot pou al pey otan miliar? Premie kou, nou ti gagn problem, move, anfin, ti mete mem. Me sa kou pa kapav mete. Me la, li bizin pran so dispozision, tou bann dimoun bizin pran so dispozision, met mask, tousala. Mwa mem, mo vann mask, tousala. Mo dir pran dispozision, 2000 lamann, pran zot mask. Vwala. Hein? Zordi mem, bel lanbians dan Goodlands. Hein? Selman dimoun pe respekte. Zot bizin pran zot zouzou isi, laba, zot pe ale, zot pe pran zot mask, zot pe aste manze, tousala. Me selman, lanbians bel. Sa, mo dir, ale, mersi, misie Nawaz. Mersi, mersi, Philippe. Wi, lakestion de lockdown, se enn eternel deba. Mo kone Dokter Gujadhur ti pe reklam sa kelke semenn de sela. Donk, Premie Minis so respons, se ki Moris nepli pou kapav met lockdown, parski deza nou lekonomi li azenou, epi li dir, avek bann diferan varian ki pe devlope, donk nou ena enn risk ki nou res eternelman an lockdown. Bon, sela di, tou bann desizion ki enn gouvernman pran, li ena bann reperkision. Alor, nou trouve ki'nn arive pandan lemwa de novam, partikilierman meurtrie, Delta finn fer ravaz. Alor, wi, ti kapav minimiz le dega, ti kapav minimiz le nonb de dese. Lerla nou ti bizin met enn lockdown total, ferm lefrontier. Donk, gouvernman pa'nn pran sa desizion la, li'nn mintenir reouvertir frontier, e donk Delta finn propaze e finn ariv konsekans seki finn arive. Donk, ou kone sak gouvernman dan sak pei, li pran bann desizion, me o mem moman ki Moris ti'nn mintenir ouvertir so frontier, ena bann pei ki ti met lockdown. Donk, sakenn pran so desizion e sakenn asim responsabilite de bann desizion ki li pran. Nou ena Hussein de Grand Baie ki lor Zoom avek nou. Hussein, bonswar. Yes, Nawaz, bonswar. Zot pe tann mwa? Wi, pe tann ou parfetman. E nou pe trouv ou parfetman. Super. Bonsoir, Nawaz, et l'équipe de Télé Plus, et surtout à tous les auditeurs et internautes ki pe tann mwa. Premierman, mo sezi lokazion pou prezant mes sympathies a tou bann lafami ki finn perdi zot pros set ane-si. Nawaz, sa lane la ti enn lane bien mouvmante, lor kote lasante, lor kote politik e mem ledikasion, lekonomi. Nou pa bizin bliye ki nou finn tom dan lalis griz e lalis nwar. Nou finn trouv enn gouvernman ki pe ezite pou pran bann desizion inportan. Nou finn trouv konbien dimoun pe perdi zot anplwa akoz bann firm pe soufer e pe kontign soufer. Nou finn trouv enn parlman ki pe deroul dan enn pagay total. Le speaker finn et kategorize de tou le non. Nou finn trouv konbien polemik ki finn leve otour di gouvernman, mem lafer Angus Road, ki ziska ler nou ankor pe atann le Premie Minis sir sa. Ti ena lafer Saint-Louis, meurtre Kistnen, ti ena kontra lwe Park and Blister, Bo Digital, anfin, divers kontrovers lor zestion de fon piblik sirtou. Nou finn osi tann le dese trazik de bann fonksioner. La, resaman, finn ena le ka de Molnupiravir Ravier. Nou ena enn gouvernman ki, pou mwa, mo kategoriz li kom la diktatir. E mo pran sa lor mwa, mo pe dir li, tre sertennman. Sir sa, mo profit de lokazion pou dir l'ICAC, MCIT, lapolis, ki bizin fer enn eklersisman le pli vit posib lor sa bann ka la, olie ki nek konvok bann dimoun ou bann aktivis pou depoze. Azordi, nou et forse pou fer le booster shot. Nou tou nou finn ekout le dokter, lonorab plito, Jagutpal yer. Pou mwa, olie ki nou inpoz lor lapopilasion, ti bizin donn lapopilasion lopsion e explik zot the cause and effect of the booster jab. Ok? Fode pa ki nou bliye ki sa lane la, nou finn ena osi bann boulversman kote lapres, so liberte d'expression finn bafwe. Difisil pou kontign protez bann whistleblower, nou finn trouv sa. Dayer, zot finn fer enn lemision lor la, an paralel avek Top FM. Mo remersie zot pou sa zoli emision la. Malgre tou seki lapres e lopozision finn fer kom mars de manev, plito, pou intersepte lapromilgasion de set lwa, lalwa IBA, nou finn trouv tou bann parlmanter di kote gouvernman ki finn prezan, vot pou sa lalwa la. Finn ena osi the ICTA Bill, ki zot tou kone ki se enn lalwa ki finn anpes dimoun exprim zot dan enn manier bien kourtwa sur les réseaux sociaux. Nou finn osi kone kouma pe servi le Covid Fund pou fer konstriksion de bann konplex sportif, pou fer konstriksion semin, met dan koltar, e nou finn osi kone kouma nou deroupi pe al dan kanal. Fode pa ki nou bliye osi sur lafer Betamax, sirtou lor bann gro kontra mirobolan, e lafer di Britam, kot nou ti trouv ti ena enn livre de 352 paz ki ti brandi lor latab, pou tre sertennman koul enn lider di parti politik. Nawaz, la resaman, nou trouv enn marz de manev akoz pe reesey touf sa mem lider la. La, avek bann zistwar ki pe et mal fabrike e met de lavan kot lapopilasion, mwa, personelman, mo prefer pa fer okenn propo sur sa, e mo les lapopilasion tir zot konklizion sur lefe ki pe paret devan zot. Mo panse zot ena ase lozik. An dernie pwin, mo pou koz sur nou currency lokal. Ser internot e oditer, nou roupi morisien finn devalie konpletman apre tou sa bann ane la. A se zour la, kot mo pe koz ar zot, dolar finn vinn preske 44 roupi, mo krwar 43,80, 43,90, liv sterlin finn vinn 59 roupi, e lero 50 roupi deza. Alor, moutre par lafason ki nou currency lokal pe kontign devalie devan nou lizie. Nou pouvwar dasa finn diminie drastikman, linflasion finn double ou preske ogmante. Mo demann mwa kantite letan ki nou pou kontign viv dan enn sitiasion osi sonb, kantite letan ki nou pou kontign ser sintir, kan nou pe trouv de tay de tonn de milion pe et mal zere devan nou lizie. Sur ce, mo dir zot tou ki pe ekout mwa, joyeux Noël, bonne continuation et bonne heureuse année à vous tous. Dakor. E mo profit lokazion osi pou dir, ansam, nou kontign sibir mem. Mersi. Merci beaucoup, Hussein de Grand Baie, pour l'intervention. Direction Curepipe maintenant, nou ena Gaëtan en ligne. Bonsoir, Nawaz. Bonsoir. Mes salutations à Jagdish. E Nawaz, mwa, seki sok mwa, sirtou sa lane la, se sa de roupi kanal la. Mo krwar enn, si nou pran pake enn bisten, nou pran Molnupiravir, nou pran tou bann, sa se enn zafer direk dan pos tou Morisien sa. E mo bizin signale ki se mwa ki ti poz lakestion o Alo? Nou'nn perdi Gaëtan de Curepipe. Gaëtan, touzour la? Non, mo krwar nou'nn perdi Gaëtan. Nou pran enn lot lapel o 208 49 99, 59 99, oubien par Zoom. Donk, zot kapav komant bann size daktialite ki finn dominn set ane 2021 e fer nou par de zot bann swe, zot bann atant pou lane 2022. Se la dernier edision de Lavwa Moris de lane. Donk, se avek sa ki nou pe terminn nou bann lemision, nou bann talk show sa lane la. Me nou bann lemision le dimans pou kontigne. Donk, ke se swa se dimans 26 desam oubien le dimans 2 zanvie, zot pou retrouv Prem Suipol. Kanta nou bann emision talk shows, mo rapel, mo signal bann oditer e bann internot ki nou bann emision pou repran le merkredi 5 zanvie prosin. Alor, nou pran enn lot intervansion. Nou ena Vikash de Flacq ki lor Zoom. Vikash, bonswar. Bonswar, Mister Nawaz. Bonswar. Alo? Wi, mo espere ou pa pe kondwir la. Non, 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 mo anbarke la, mo akote Son de Kann la. Wi, ok, ou'nn arete. Mo'nn arete, mo'nn arete. Wi, mo'nn arete. Ou kone, Nawaz, mo kone ena boukou dimoun pe atann, vit, vit, mo koumans mo intervansion. Ou kone, sa deba ki ti ena avan-yer ou yer, ki partou bann lopozision bizin demisione. Ou kone, a plizier repriz, a boukou fwa, mo'nn tann Misie Roshi Bhadain, li berne dan so emosion. Li pa enn move zafer. Petet, emosionelman, li'nn al dir sa. Me li, koumadir, ou pe tir gol li dan poto. Me adverser definitivman pou met gol. Li pa pou fer nanye, li, okontrer, zot aranz zwe Pravind Jugnauth pli bien. Mo pa trouv sa laktialite, kestion ne poz pli ou kestion ne poz pa pou demision bann lopozision. Li absoliman farfelu, sa ki li'nn dir. Mo pa pe dir move pou mo, Roshi Bhadain, li'nn ekler boukou dimoun, mil respe, boukou, milion de respe pou li, me a plizier repriz, e boukou fwa, mo trouv li, li berne dan so prop emosion. Kot li pa korek politikman. E deziem zafer, mo pou retourn an aryer, Nawaz Nambux, ou ti intervenir Navin Ramgoolam. Dernie kestion ki ou ti poz li, ki relasion li ena avek Dede? Ou pe rapel sa? Wi, avek Dineshwar Damry. Exakteman. Wi. Me ou kone, mo pe dir ou, li, swanyezman, li'nn eskip sa kestion la. Me les mo dir li si li pa kone. Mo dir Navin Ramgoolam si li pa kone. Sa kantite li deranz dan internal affair dan Travayis. Rakesh Gooljaury, a tel pwin li pa ti pe deranz internal affair de Travayis. Si li pa'nn kapav reponn ou, mo dir li a ki pwin li deranz internal affair de Travayis. Me si li pa aret so lelan, me mo pe dir ou enn zafer, depi ariv eleksion, sa parti Travayis la pou kas a de bout. Dernie zafer mo ena pou dir ou, Nawaz, Radio Plus, li'nn montre so grander dam avek Top FM, kan zot ti fer enn emision ansam. E sapo ba a ou e bann board members ki ti pran sa desizion la. Nawaz Nambux, yes, mo kit ou, mo dir ou enn zwaye Nwel e bonn kontiniasion e bonn ane, e mo swete ou lekip vinn pli for ki zame. Mersi, bien zanti, Nawaz. Mersi, mersi boukou, Vikash. Se la mazi de la teknolozi, hein. Zame mo ti a krwar ki enn dimoun pou bord so loto dan kwin karo kann e pou intervenir lor enn aplikasion ki apel Zoom an direk lor nou lantenn. Donk, se extraordiner, sa fer plezir. Wi, Misie Damry deranz, selon Vikash de Flacq, e li ki pe mem prevwar ki kapav ena enn kasir o sin di Parti Travayis. Bon, wi, mwa osi, mo ti'nn feel ki Navin Ramgoolam ti enn tipe eskiv lakestion lor Dineshwar Damry. Bon, lavenir pou dir nou ki pou arive, ki rol Misie Damry pou amene e eski sa pou kre bann sision o sin di Labour. Nou ena Rajesh de Quatre Bornes. Alo? Wi, bonswar, Misie Nawaz. Bonswar. Misie Nawaz, mwa, seki inn inpresionn mwa sa lane, anfin, inn atir mo latansion, se Covid, bann paran, kouma pe soufer, zot zanfan pe desede. Kouma Dokter Gujadhur ti dir, dan sak lakaz pou ena enn mor. Alor, mo profit lokazion remersie Dokter Gujadhur pou so bann konsey ki li donn lapopilasion, ansam avek le virolog John Dalli. Sa enn. Aster, Nawaz, mo ti fer enn ti reket. Wi. Si se posib. Wi. Sa ti program Lavwa Moris la, si ou ti kapav koz avek ladireksion de Radio Plus, si nou ti kapav gagn 30 minit ankor. Si se posib. Parski mo dir ou fransman. Wi. Non, ou pe dir mwa lemision zordi la oubien toultan? Non, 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 non. Pou tout longer lane. pou tout longer lane. Wi. Me ou kone, mo fer sa lemision la dan samdi, mwa la, exsepsionelman, mo pe fer li zedi. Wi, lakoz konze piblik la, samem ki mo dir la. Wi. Nou, ena fwa nou pa gagn letan intervenir, e ena fwa emision la telman interesan ki nou anvi kontign ekoute. Sa se enn reket de ma par. Ok, nou kapav pans lor la, hein, nou pran bonn not, hein. Wi. Ok. Epi, mo ti pou dir ou, kouma enn politisien ti dir, an terminan, li dir, tan ki zot la, mo pa per, e mwa, mo dir ou, tan ki Radio Plus la, nou pa per, nou pou touzour gagn bann informasion genuine. Mersi, Misie Nawaz. Mo swet ou, lekip e lafami, zwaye Nwel e bonn ane, e bonn kontiniasion Radio Plus. Mersi. Wi, mersi, Rajesh. E mwa, mo retourn ou lasanser, mo dir ou, tan nou bann oditer la, nou pena pou per. Donk, mersi boukou pou bann bon mo e bonn fet a vou. Nou retrouv Nazir de Providence. Nazir, bonswar. Wi, bonswar, Nawaz. Nazir, mo ti krwar mo pou trouv ou lor Zoom zordi pou dernie lemision. Non, mo konekte, mo panse mo konekte la, me an mem tan, mo ti pe rod lalinn, non, se parski ti pe gagn problem koneksion o nivo Zoom. Ah, ou anvi vinn lor Zoom? Me mo krwar mo konekte, mo pa kone si mo konekte la. Mo demann larezi, parski ou enn dimoun bien popiler, sa, boukou dimoun demann mwa, Nazir de Providence, sa, kisannla sa? Me pou dernie lemision, mo panse, les bann internot, bann oditer dekouver ou. Ki ou panse? Wi, apre, ou kone ki pou arive lor Facebook. Non, me get sa, nou dan enn demokrasi, hein, donk, ou exprim ou lopinion, ena pou kontan, ena pa pou kontan, me mwa, mo panse ki dimoun ti pou bien kontan kone Nazir de Providence kisannla. Donk, si ou pa mind, mo kapav konekte lor Zoom si ou le la. Be, mo trouve ti bien. Wi. Wi, ti pou pran mwa tre biento lor Zoom la. Be, mo demann larezi, donk mo demann Roy ki a larezi, fer le neseser pou nou gagn le fame Nazir de Providence lor Zoom. Non, non, se pa fame. Hein? Non, ou enn dimoun bien popiler, ou. Wi. Nawaz. Hein. E pa bon dir koumsa, parski ki fer? Ki fer? Parski mo ti, azordi, mo ti fer enn gran remersiman a Radio Plus. Be, mo bien kontan. Non, non, ou bizin dir mwa, fransman, si ou pa le vinn lor Zoom, mo pa pou fors ou. Non, mo kapav vinn lor Zoom, pa de problem. Pena problem, me seki mo demann ou, donk, rakrose, nou pran ou lor Zoom toutswit. Antretan, petet nou pran enn lot oditer lor telefonn, lor 208 4999, 208 5999. Ou alor, eski nou fini pran Nazir lor Zoom? Donk, mwa, mo res gide parski bann teknisien a larezi pe dir mwa. Donk, nou ena Naushad ek Pravish a larezi ki pe kontrol lezoperasion. Nou ena Sandip de Forest Side. Alo? Wi. Bonzour, Nawaz. Wi, bonswar, Sandip. E kouma sa va, korek? Sa va, sa va, tre bien, wi. Bon, e mwa, mo premie pwin, li ti pou lor Alkiz Ramdin plito. Wi. E antan ki mo'nn tann dir ki li ti al zwenn Roshi Badin pou fer bann temwagnaz, kelke soz koumsa. Alor, mo ti anvi fer sa oditer la konpran ki Alkiz, li pa al zis kot Roshi Badin. Li al preske partou kot ena bann, kot ena bann aktialite, ena bann evennman. Wi, wi, se sa, se sa. Se so travay. Wi, me mo panse sa loditer la, li pa tro swiv laktialite. Alor, si zame li pe ekout radio, mo fer li konpran ki Alkiz Ramdin, li pa selman zis kot Roshi Badin. Alo? Dakor. Wi, wi, wi. Wi, ou pe tann mwa? Wi, pe tann ou, wi. E se mo swet tou le Morisien, me li pa tro zwaye aktielman, me nou pou bizin konpran ki nou gagn boukou bann, le cœur n'est pas à la fête, mais n'empêche, hein, donc la Nwel res la Nwel, le Nouvel An, nou bizin akeyir li. Nou swet, wi, wi, nou bizin akeyir li, me mo panse nou bizin akeyir li avek boukou de moderasion e avek, nou bizin boukou de respe pou bann, de konpasion pou bann dimoun ki'nn perdi zot bann pros avek la Covid. Avek latristes osi, enn tipe, avek larm dan lizie. Wi. E seki mo ti ena pou dir la, mo de fer, seki mo ti pou fer enn apel a tout le popilasion antie lemond, hein, pa selman Moris. E anplas ki nou pe sonn enn petar minwi, mo ti a kontan, anfin, mwa, mo pe fer li kot mwa. Nou pran enn labouzi ou enn lalanp, ninport kwa, seki ou ena, fer enn ti lekleraz, pou fer enn moman de silans pou sa bann dimoun ki perdi zot fami la. e pou zot kapav repoz zot anpe. Wi. Wi. Wi, se tou, an tou ka, mo panse sak Morisien kapav, de so manier, de so fason, ena enn panse spesial pou sa bann dimoun la. Mintnan, si kapav fer enn inisiativ kolektiv, tan mie, me avek la Covid, la sitiasion saniter, li pa tro konseyab, me petet, si kapav fer enn inisiativ online, mo pa kone, hein, e bann dimoun kapav reflesi lor la. Mwa, mo panse ki le 31 desam, bizin trouv enn mwayin pou ki nou tou ena enn panse spesial, petet par enn fason virtiel, hein, online, nou kapav rann omaz a bann frontliners e osi prezant bann sinpati a bann dimoun ki finn perdi bann pros avek la Covid-19, e sa, pou sa bann dimoun la, il n'y aura pas de fête, hein. Donk, se avek leker lour, hein, ki zot pou akeyir le nouvel an. Mersi boukou, Sandip. Nou ena Tony de Cité Richelieu. Alo? Wi, alo, bonswar. Bonswar. Bonswar, Nawaz. Yes, Tony. Ena enn zafer ki tous mwa boukou. Wi. Letan mo pe ekout sa emision la, mo pe mazinn Altis Ramdin, ki vreman, li fer boukou pou radio. Wi. Pou mwa, li mem nimero 1, pou mwa personelman, hein. Wi, wi. Enn zournalis nimero 1, li zenn, li tou, me sa, pou dimoun ki koz pou li la, sa mo kont sa terib, parski enn zenn zournalis, li fer boukou, li montre nou boukou. Wi, li tre dinamik, li tre dinamik, wi. Get kouma mo mem, mo pe dir ou, mo ena enn garson, ena enn kour zournalis. So mama dekouraz li, dir li non, parski dekouraz li fer zournalis. Pou sa bann manier ki dimoun, anfin, tret li, pou mwa, li vinn enn ero la, hein. Pou mwa, enn ero. Li ena kot badin, li ena kot li ale, be li enn zournalis. Wi. Sa ki dimoun bizin konpran. Pou mwa, personelman, mo redir, li zenn, se enn zournalis nimero 1 pou mwa, aktielman dan Moris. Dakor. Parski kan li pe, li enn lanket Kistnen, li donn nou sa an long e an larz, hein, pou ekout sa, plezir, plezir pou ekout enn dimoun koumsa, enn zenn. Wi. Ale, mersi, bonn ane. Wi. Toulezour, mo ekout zot, tou sa, zame mo mank sa emision la. Mersi, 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 mersi boukou, Tony, e mersi pou bann, o non de Alkiz, mo remersie ou, biensir, pou bann bon mo ki ou'nn dir, donk, vizavi, donk, koleg Alkiz Ramdin. Nou'nn rekiper Nazir, mo pa kone si li lor telefonn ou par Zoom. Vwala, mo trouv le fameux Nazir ki aparet a lekran. Nazir de Providence, bonswar e bienveni, Nazir. Bonswar, Nawaz, e mersi pou sa Zoom la, hein, e mo kontan osi, anfin, mo pe koz atraver Zoom, parski teknolozi, nou bizin swiv sa teknolozi la, definitivman. Wi. E seki mo ti kapav dir ou, Nawaz, mo redir ou, mo pe remersie Radio Plus boukou, parski mo ena boukou koneksion avek Radio Plus, sa se enn radio vreman ki, a la segonn, hein, a la segonn, li akonpagn mwa, li akonpagn mwa, mo akonpagn zot. E pou lane, Nawaz, vreman, sa lane la, e mem 2020, mo bien, bien pene, mo bien, bien tris par tou sa kantite bann problem ki ena dan pei la. Par exanp, Covid-19, ena boukou bann paran, bann zanfan perdi zot paran, bann paran perdi zot zanfan. Mo tien a exprim mo sinpati ar zot. Pa nek sa, Nawaz. Ena boukou bann dimoun, bann fami inn mor par aksidan, par bann lager, par diferan mwayin. Mo ti kontan ki, Nawaz, ki 2022, nou pa trouv sa kantite problematik ki ena, nou finn pase la. Sa enn, nou ena sa pou sa. E deziem zafer pou misie Roshi Bhadain, mo sinpatiz ar li, kouma so ser inn gagn problem. Me seki, bon, Roshi Bhadain, nou tou konn li, hein, mo pa pou kritik li, mwa. Me le problem, mo pa kone si ou ena rezon lor la, li finn pas sa video la, li ena anvi fer li koumsa lor Facebook. Nou tou kone kouma ena agresion, nou trouv so ser an distans la. Me selman, pou mwa personelman, bann zafer prive koumsa, mwa, mo ti pou fer bann dimoun kone bann zafer prive, pa amenn sa o nivo Facebook, o nivo media. Dimoun pou kapav mal interpret sa. Right? E pou misie Roshi Bhadain, mo ena enn sel kestion, mo pa pou koz ar li, sa zafer dibwa, tousala, ena lanket an kour. E mwa pou vinn lor la ditou, parski mo trouv enn ta bann twist ki pe arive dan, Nawaz, ou mem pou trouve, boukou twist pe arive dan lanket la. Ok? Me enn sel zafer ki mo, depi ler mo dir Misie Badin, isi, mo ti dan lot radio, mo poz enn kestion. Ay, mo dir li enn zafer, kan li ti anbras lavi Pravind Jugnauth, mo dir li, aret dir dimoun ti a twa, parski mo pou dir ou mem pli gran ti a twa. Mo fini koze, to kone ki li dir, an plin piblik, li dir koumsa, MSM pey mwa pou koze lor radio. Misie Badin, avek tou respe, ankor enn fwa, si ou reysi prouve mo'nn gagn 1 roupi, ninport konbien mo'nn gagne, ou reysi prouve ki mo'nn gagn larzan, mo donn ou parol, mo aret koz lor radio. Li pa bon balans bann zafer trik kouma lor bann dimoun. Derniereman, aster, mo kapav dir, mo pran enn move lexperyans lor mwa. E ena boukou bann kiksoz ki pase lor Facebook. Nou pe koz cybercrime, cyber security bill ki pe vini. Mo ti kontan sa bill la vini avek boukou bann grif, right? Bizin arete ek sa fake account la, Nawaz. Eski ou dakor ar mwa? Wi, bann fake profile, be mo krwar, mo ti tann dir ki pou ena bann, pa lalwa, me bann nouvo regleman ki pou met an plas pou ouver enn account Facebook. Apre, pa'nn tann nanye, mo pa kone, hein. E mwa, Nawaz, ena bann koze, mo, les mwa koz sa, mo defann mwa, silvouple, Nawaz, mo kone lemision pa fini. O zame de lavi, mo finn ekrir kikenn, mo finn dir zot ki mo ferm Facebook, mo zoure gro gro betiz, pa mo manier sa. Se bann hack mo account, e zot pas sa lor Facebook, enn fason kot mo dir ou fran, sa kalite bann la pe torpiy mwa lor Facebook la. Selman mo dir ar bann dimoun la, zot pe kasiet deryer fake account, zot pe kre bann sansasion. Mo pa per zot, mwa. Mwa, mo vinn ar zot fas a fas. Sorti deryer sa fake account la, montre zot vre vizaz. Lerla mo pou kone, wi, sa bann dimoun la pe poz mwa kestion, mo kapav reponn zot. E mo sagrin, ena bann zournalis, enn zournalis pou L'Express ki al ekrir, ki Mark Zuckerberg pe vinn Providence pou vinn regle sa problem la. Alor, L'Express inn krwar ki mwa, mwa osi, mo finn ekrir ki mo ferm Facebook. Mo ti pou dir tou sa bann dimoun la. Nazir, li enn sinp sitwayin, li enn marsan lafwar, li enn sinp sitwayin, li pena kapasite. E si li ena kapasite, si Nawaz, zame mo ti pou fer sa, parski Facebook, se enn platform extraordiner. Alor, mo terminn lor la, Nawaz, mo remersie zot tou pou tou sa bon travay ki zot fer la, e Nawaz, e ou, e tou lekip Radio Plus, A à Z, tro boukou dimoun. Mo swet zot tou meyer ve pou lane 2022, e biensir, nou pou retrouv nou dan bann prosenn emision, Nawaz. Mersi boukou ankor enn fwa. Mersi, mersi boukou, Nazir, meyer ve. E donk, pou la premier fwa, nou montre enn vizaz lor sa famez vwa, hein, de Nazir de Providence. Bon, mintnan, mo pa kone o nivo de bann comments, qu'est-ce que ça donne, me antouka, nou montre a bann internot ki e Nazir de Providence. Nou ena Babou de Olivia avek nou. Bonswar. Wi, bonswar, misie. Wi, nou ekout ou. Wi, mo ti anvi enn de trwa zafer, mwa. Wi. Mo anvi kone si koripsion pou kontigne, eski pou ena enn lalwa pou sa? Ok? Wi, ki zafer kontigne? Ki zafer kontigne? Si koripsion kontigne koumsa. Ah, koripsion, mo tann emision, sorry. Non, koripsion. Wi. Eski pou ena enn lalwa pou sa, ki nou pou trouv bann vre koupab ki kapav kondane? Ok? Wi. E sirtou, kote lapey. Lapey, seki arive kan nou pe gagn lapey, seki la, bonis, kouma bonis, eski sa bann politisien la, eski zot pou kontribie dan sa pei la? Swa zot lapey ki zot gagne. Eski zot pou, kouma apele, diminie zot lapey pou donn fasilite dimoun, kot bizin gagn travay, tousala, dimoun kapav travay, kapav gagn bon lavi pou viv. Ok? E sirtou, ankor enn lot zafer, bizin ena sertifika de karakter pou bann politisien. Sa ti bizin ena. Bien, bien neseser, bizin ena. Parski sa manier ki pe deroule dan Lasanble la, li pa bon ditou. Sa nou bizin trouve. E plis pansion. Kot la, inn ariv 2 an, 3 an, pa pe ogmante. Bizin donn bann la zot pansion, bann dimoun ki merite. Ok? Si li kapav fer sa, donk, pou kapav viv. Dakor. Se sa mo bann pwin. E, pardon? Wi, wi, nou pe ekout ou, Babou, wi. E sa, mo panse lane prosenn, bizin tou sa bann zafer la fer. Ki dan Lasanble, pa pou ena tou sa bann grimas, kouma dir, ki arive toulezour la. Se pa, I order you out, se pa ki zafer. Sa bizin pena sa, parski politisien, kan li eli, li bizin lager pou lepep. Pa kapav met li deor sak kou. Donk, sak pwin ki koze, li bizin met deor, e sa pa li sa. Me kan nou pou gagn bon Lasanble? Ya. An tou ka, mersi pou lintervansion, Babou, wi, e joyeuse fête. Nou termine par Zoom. Donk, nou ena enn intervenan depi Paris, se Kevin. Alor, mo trouv so sapin bien dekore an background. Donk, Kevin est fin prêt, hein, pou fete la Noel, n'est-ce pas, Kevin? Bonsoir. Ben, bonsoir Nawaz, bonsoir toute l'équipe de Radio Plus. Un petit coucou de Paris. Ouais, merci. Ça fait chaud, ça fait chaud au cœur ki nou resi gagn lalign, ça fait longtemps ki nou ekout Radio Plus à l'extérieur, ça fait plus que 20 ans mo'nn kit pei. Ouais. Mo ti Langleter avan, maintenant je suis à Paris, mo ena enn ti lantrepriz isi, mo travay, nou tras nou lavi. Me selman, li tre malere pou trouv nou pei azordi ki pe pase, ek bann amannman ki pe amene, lapolitik ki deroul pa bien, e sirtou, la, nou pa ler pou nou koz politik, me li sagrinan avek lafason ki Covid pe fer bann ti ravaz, pe fer dan nou pei. Mwa, mo ti bien anvi vinn Moris la, mo ti pe per pou vini. Ouais. Malere. Ouais, mo konn boukou dimoun ki'nn anil zot deplasman a Moris. Voilà, e mwa, mo ti dan Moris, ena boukou Morisien ki kontan vinn a Moris diran le mwa de desam, lakoz, bien sir, donk le klima e donk, me la, malerezman, manz enn tigit letchi lor pie, enn tigit mang lor pie. Ouais, ouais, kwaki letchi ek mang, bon, nepli gagn li an abondans kouma avan, me touzour fer plezir, hein, pou bann Morisien ki sirtou pa res an Erop. Ouais, sinpleman, mwa, mo asosie mwa avek tou bann Morisien, avek tou le diaspora morisien, ki an Angleter, ki an Kanada, ki dan lemond an antie, diaspora, se dan lemond an antie. Mo asosie mwa mem a zot tou. Mo nou remersie bann radio prive, espesialman mo lor ou emision, mo remersie Radio Plus, mo remersie tou bann Morisien ki'nn soutenir sa bann radio prive la, dan bann moman ki ti, e mo fer ou enn gran, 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 gran mersi pou sa emision ki zot ti fer. Sa enn top emision sa, emision 2020, 2021, sa pou res grave, mo krwar, dan zot soz sa, dan zot esalion, dan zot tan, parski sa kantite dimoun ki zot dekrose sa tandem Radio Plus ek Top FM la, ti enn top, ti enn top sa. Ouais, an tou ka, mersi boukou, Kevin. Sinon, pou la Nwel la, an Frans, donk, ena Omicron ki pe fer ravaz. E kouma zot pou selebre le reveyon de Nwel? Mo panse pa pou ena bann gran sorti. Ba, pou mwa, personelman, pou mwa, non. Pou mwa, mo pou res mo lakaz. Mo enn dimoun, mo tre konsian seki pe pase antie lemond. Mo ena mo mama avek mwa ki viv isi an Frans, mo ena enn zanfan. Me mo panse ki bann Morisien ki Moris osi, e antie bann dimoun antie lemond bizin adopte enn sistem res kot nou, manze, bwar, dormi, amize, me be safe. Be safe, vaksine si kapav vaksine, enn konsey mo kapav donn mo bann konfrer morisien, vaksine si kapav vaksine, pran prekosion, mo mem mo dir zot, mo'nn fini fer mo trwaziem doz, si bizin fer katriem, sinkiem, nou va gete divan si bizin fer li. Voilà. Merci beaucoup, Kevin, et joyeuse fête à vous et à la famille. Ben, je souhaite tout le monde, tous les Mauriciens, joyeuse fête de Noël et bonne année de 2020. Mo espere li pou mie, mais on verra, on verra, l'avenir nous dira. Merci beaucoup, Radio Plus. Allez, merci, merci. Donc, voilà, c'est la fin de cette émission. Merci a bann oditer, bann internaut ki finn swiv nou. Donc, c'était nou dernie lemision. Nou bann talk shows pou repran le mercredi 5 janvier, me nou bann lemision phone-in le dimans pou kontinie. Donc, ce dimanche, zot pou retrouv Michael François et dimanche le 2 janvier, Prem Suipol pou À la barre. Et quant à moi et Jagdish, nou pa bliye Jagdish, ki an konze, donk nou pou retrouv zot lane prosenn e zot kapav kont lor nou pou donn zot, donk, bann linformasion e pou ekler le piblik lor bann gran anze nasional e pou, donk, ekler zot lor bann size daktialite. Donk, joyeuse fête, joyeux Noël, bonne année, malgre la sitiasion difisil. Enn sel request ki mo fer a tou bann dimoun, donk pandan le fet, pa oubliye ki Covid li touzour la, ena le danze Omicron, donk, fet gaf e pa pran bann risk initil, evit lafoul. Donk, sa pa anpes zot selebre, me zis evit lafoul e enn panse spesial a tou bann dimoun ki'nn perdi bann pros dan sa kriz saniter la. Radio Plus e tou lepei de tou ker avek sa bann dimoun la, nou dir zot bon kouraz e lavi bizin kontigne. Joyeux Noël, bonne année 2022, en espérant que 2022 sera meilleur que l'année présente, l'année ki pe ekoule. Merci, à bientôt. Ifi Plus, ou nouvo brosir dizital. Top top promo, bel bel sol ek zoli zoli kado zis pou ou. Depi ou portab, ou tablet, ouswa ou ordinater, nek tap www.iflip.mu. Enn sel ladres, www.iflip.mu. Ifi Plus, li enn servis Le Défi Media Group. Ifi Plus, where tradition meets technology. Where tradition meets technology.